Lafwa dan ladversite. Kan difikilte travers nou lavi, lafwa vinn nou boukliye solid ek nou direksion. Nou lavi pa toultan fasil, me lafwa Bondie kapav vinn nou lamizik dan teneb. To santi twa tousel? To pe trouv lavi konplike? Les mo dir twa ki sa mesaz la, li zis pou twa. Dan 2 Korintien 5, verse 7, nou lir: "Car nous marchons par la foi et non par la vue." Bondie pe trouv to lapenn, li pe trouv to dekourazman ek li le geri twa. Les li tous to leker. Anou priy li. Segner, mem kan lemond vinn difisil ek bann problem ranpli nou sime, donn nou konfians pou mars par lafwa. Nou priye pou ki nou leker trouv to lamour e ki nou lame tini ferm ar to promes divin. Azordi, montre nou ki lafwa nou ena dan to pwisans kapav ranvers bann pier ki pe blok nou lavi. O nom de Zezi, mo priye twa. Amen.